¿Qué hables? ¿Qué dices? No, oiga, pues ahí me trataron mal, que caminando tenía que traer casco. ¿Y licencia? ¿Dónde la voy a sacar? Pues ¿cómo? Ya no quiero, la voy a cancelar. La voy a cancelar, me dieron pinche maltrato. Todos la van a cancelar. ¿Todo? No, pero siempre como mexicano. Yo camino a mi comadre rápido. No, aquí yo no camino recio. Porque no se vaya a su paso, mi compadre. No camines. No, si quiera yo doy. ¿Dónde vamos, mamá? Hay unas cosas cuando